Шупашкарти Кувшинка микрорайонти ҫуртсене вӑхӑтра хута яманни ҫынсене пӑшӑрхантарать. Кун пирки вӗсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӳрӗ лини мелӗпе ирттернӗ трансляци вӑхӑтӗнче те пӗлтернӗччӗ. Ыйтӑва влаҫра тӑрӑшакансем объекта ҫитсе уҫӑмлатрӗҫ. Ҫурт тума пая кӗнӗ пин ытла ҫын хваттер уҫҫи илессе кӗтет. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ «Лидер» компанин ӗҫ чарӑнса ларнӑ. Лав вырӑнтан инвестор пулӑшнипе тапраннӑ. Соколовский банк строительствӑна пысӑк укҫа хывнӑ – 220 миллион тенке яхӑн. Кувшинка микрорайонти 30 пин тӑваткал метр лаптӑк ҫитес ҫул пурӑнакансемпе туласса шантараҫҫӗ яваплӑха алла илекенсем. Пирӗн Кувшинкӑра икӗ ҫурт ҫӗклесе пӗтермен проблемлӑ застройщик. Хальхи куна ӗнтӗ кӑҫал унта ҫӗнӗ инвестор кӗрсе ӗҫсем тума пуҫларӗ. Пурӗ пӗрле лидер застройщикпа пирӗн тӑватӑ ҫурт ҫӗклесе пӗтермен. Ҫак иртнӗ ҫул ҫак иртнӗ вӑхӑтра ӗнтӗ ҫӗнӗ инвестор 700 миллион тенкӗ тӑкакласа ҫак стройкӑна пурнӑҫа янӑ. Чӑнах ӗнтӗ хальхи куна пирӗн инвесторӑн ӗнтӗ йывӑрлӑхсем пур, вӗсем суд пӑхӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ. Гагарин комплексри пӗрремӗшпе иккӗмӗш позицире хваттер туяннисен кӗтмелли нумаях юлман. Строительствӑпа монтаж ӗҫӗсене кӑҫалхи ҫул вӗҫне пӗтерме, объектсене хута яма сӑмах параҫҫӗ строительсем. Кувшинкӑри ҫуртсене те хӑтлӑлатса, коробкине пуҫтарса кӑҫал пӗтерӗҫ. Ҫынсене тепӗр ҫул пур меллӗхпе усӑ курса пурӑнма хваттер уҫҫисем парӗҫ. Пурӗ пӗрле ӗнтӗ пирӗн республикӑра сакӑр ҫурт проблемлӑ. Пинте 757 ҫын ҫак ҫуртсенче хваттер туяннӑ пулнӑ. Тӑватӑ ҫурта юлнисене эпир ҫак ҫулталӑк вӗҫӗччен хута ярса ҫынсене хваттер парасшӑн. Кувшинка микрорайонти 19-мӗш позицире 11-мӗш хута ҫити кирпӗч хурса ҫитернӗ. Ҫавӑн пекех шыв, канализаци пӑрӑхӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш позицире те ӗҫ вӗрет. Ӗҫсем ҫӗнӗ графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Ӗҫсене ҫӳллӗ шайра кӗске вӑхӑтра вӗҫлесшӗн. Мария Шагарова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.